ndasoma mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Reka dusabe kureta dusomere wacu. Yerekwa ubwiza bw'Uhoraho. Amena, bose yerekwa ubwiza bw'Uhoraho. Haleluya. Muri kino gitondo nawe ahari bose hashira izina ryawe, werekwe nawe muri kino gitondo. Haleluya. Amen. Ubwiza bw'Uhoraho bube kuri twebwe muri kino gitondo. Amen. Haleluya. Amen. Vuga uti Goreti yerekwa ubwiza bw'Uhoraho. Goreti yerekwa ubwiza bw'Uhoraho. Naje mvuze ndi Artemo yerekwa ubwiza bw'Uhoraho muri kino gitondo. Amen. Nawe bashire izina ryawe. Amen. Ubwiza bw'Uhoraho bube kuri wewe, ubwiza bw'Uhoraho bube mu muryango wawe, ubwiza bw'Uhoraho bube muri kino gihugu cyacu. Haleluya. Ndasubiramo, ubwiza bw'Uhoraho bube muri kino gitondo. Bene data, igihugu cyacu kibone ubwiza bw'Uhoraho. Amen. Abaturongoye kuva ku ntango gushika hejuru babone ubwiza bw'Uhoraho. Amen. Uno munsi igihugu cyacu kibandanye mu bwiza bw'Uhoraho. Amen. Haleluya. Amen. Amahoro abe mu gihugu cyacu. Amen. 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 Bandanye. Maze Mose abwira Uhoraho ati, raba, wambariye ngo tungana abo bantu, ariko ntiwamenyesha uwudutumanye. Yamara waravuze uti, ndakuzi izina, kandi wagiriwe ubuntu imbere yacu. Haleluya. Haleluya. Amen. Mose ariko abazuraho ati, mbega ko wambwiye ngo ugiriwe ubuntu. Haleluya. Ati, wantumanye nande, ati wavuze murazi izina, ati wambwiye ngo ugiriwe ubuntu imbere yanjye. Imana ikugirire ubuntu. Amen. Imana itugirire ubuntu bene data. Amen. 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 None rero ndakwinginze, asangwa nagiriwe ubuntu imbere yawe koko, nunyereke imigendere yawe, kugira ngo mumenye, mbone kurushiriza kugirirwa ubuntu imbere yawe, kandi wibuke yuko iryo hanga ari ryawe. Amena. None rero ndakwinginze, yari Mose ariko abwira Uhoraho, atasangwa nagiriwe ubuntu imbere yawe koko, numbarire inzira zawe. Imana ikwereka inzira z'Uhoraho. Amen. Bene data, Imana ikwereka inzira z'Uhoraho. Ntusubire kwibaza menshi ngaha menshi aha. Imana ikwereka inzira zayo ukwiye gucamo. Ntukekeranye. Imana ikure gukekeranya muri we. Vayo uri kurakekerereza, aho wibaza have ubwira Imana utinyereka inzira zawe, kuko ibyo Imana imaze kukwereka inzira zayo, dusubira kugirira ishara abantu, dusubira kugirira inziga abantu, dusubira mu byaha. Haleluya. Iyo Imana imaze kukwereka inzira zayo, witandukanya n'icyaha n'igisa n'icyaha. Haleluya. Haleluya. Iyo Imana ikweretse inzira zayo, witandukanya n'abanyegiputa. Haleluya. Nusubira kwiyumvira ngo wadukuye aho twari ko twirira inyama, ngo none kutwicira mu bugaragwa. Haleluya. Amen. Imana ikweretse inzira zayo,
nta shari usubira kugenda uragirira abantu. Inzira z'Imana ziri mu bwiza bwayo, zikaba mu rukundo rwayo. Haleluya, haleluya. Imana muri kino gitondo itwereke inzira zayo, tubandanye mu rukundo rwayo, kuko icyo twarazwe ku rukundo rw'Imana. Haleluya. Imana ikweretse inzira zayo, nusubira kugendera mu mabwire. Haleluya. Imana ikweretse inzira zayo, wihana icyaha ukihana n'igisa nacyo. Haleluya, haleluya. Imana ikweretse inzira zayo, ugendera muri ya mabwirizwa 10, ugakunda Imana, ugakunda n'abantu bayo. Iyo ukunda abantu bayo, wirinda icyo cyose cyo guteranya nabo. Amen. Aramwishyura ati ubwanje nzokwijanira namwe mbashikane amahoro. Amen. Imana yishura Mose iti nzokwijanira namwe kandi nzobashikana. Muri ino nzira turimo, Imana ijane natwe kandi yongere twishikane. Amen. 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 Kandi nta kindi Imana idusaba, nta kindi Imana idusaba atari kuyisenga, tukongera tukayubaha. Iyo wubaha Imana rero uba